Jumatatu ngia mwancho murigereriye kitariki 15 nemo cyo mutinyo kyanda mwaka wa 2024 no kwegena bunari twari uri abere ritorero keima namono kwabere wo kwegokya asoko bwatya emirobero yonse yegataseni kyandizi TV korubaga kietego ika chinsechiga ekerabona manga genderete korekana imeyense ya Kenya twabere to kubatana nabariki baito na gosangereria ari abere kago korekana korwase chinsinyo ekeroto kwariganirete asenchera ere yobwikirano itkweli Yoka magabo igo ya ebunge enene kuyarigania guchaka kwera isaransera ebikaro bya litkoria ngyo asabana monogari bwe bunga nyarako bakwane abunga banyarako bakwene banyarako bakwanira engana eyerengete kwene kiwabuna kyombe kirige chimbe no gochori kenyareko ba gekorosi gwabwikirano kenyareko ba gegochaka emeroberi yae to kwarigania senchera bene manye Jumatatu se ya masenchera yo bwikirano korene ritangan kigibat katranyorega charto kwarigania tie asenchera ere yo bwine Tonyora igakenyire nda abakire myore tato umuntu nabakira mora muchikumenya kanyora neno mumunka kakano mumuromone ajikanya no muruka mi serikali koborirwa gutinye kerengo kyoborendiane na sensemo ya mukwerero ime ya marani emagega yo mubere bumusacho yo mugotoka semambia bono goitire amajika abona bantu bari biruga barayi baito barayire bayibesiti orange tyo warana igoma tiangi abuge takatema kurimi umuriro mbakukalima bekemerobere yo kwenekia bune mebasukana yemerera se kisukuru ya Nyareko bagekoere wizara y'ikisemi mese ya Kenya ya Nyareko bagekoborirwa hii ndio capital city yetu ya Kenya. Ukiteremka tu chini hapo unakuta sewage, unakuta sludge, unakuta takataka. Onde bwenzi urachikobaga gutoka na limocho lyo gosalia bintu bito etana na chikobaga kwerewe getambo kerege tindio na kile murai bwense Dr. William Ruto. Mwacho murigeria yo munayande amange to kwarigania Nyareko bagosanga munaintu asenchira yobo ikera nunyara boigo witera semitanda youtube Facebook Ndizi TV News Digital asesemo ya YouTube tonyara wetera Ndizi TV News na bigase website yetu wetera www.ndizitv.net eriyo togendere gusanga sogwamo semo ya kabere kwene kingago chiri wetera somo no bibanyerere nigo toko batana monere lide mosere ngoro ko Josephat Hamese ritrene Evelyn Osero sara mu manyinero kwene kya TV channel yogi cha wikira senchira beneto kwari ntobeto gusangamo wika omwerio manye Jumatatu enseyemo yebono mugoroba toko ya chakane ngana yerengete oburendi hase yaba omoichano no gukumyo konene korwa saba menyi bekenyero kya mukwerero igegotoka ime ward ya marani hase Banyarako bakoboka nakonyorwa omwanchobo omusacho emyaka ya igatonya takoba gusiro bugimo bwaye wetera ase okotigerwa chinko ma amona emioro engana boigo eyamateye Nyareko bagego ichanera ase okomusiria omwanchoba samakweli yobotutukano nanyana bali yotebekana mnanyago siranigo bagakororokana gutwaro kungusana na mumro mwabo amatukabwangoiga ingana bono etamanyereriye ekirenga kyaye nigo bagikeria mono butumeki bwa marua tancheri na gusaba eserekali kwangoya umurobero bokoro butugi eriyo babe bakonyora obwene bwabo muri kito dipana sanya Nyareko bagikira na sensemo yo nagotwariga ni robotiro ko bati abasagaki kurwake kurura kurwaro gaki akemanne tari koigo gaki Imambe ya rero ni gekiriro kya bwatainse asenka yo mugakanye gusira ochwangi okworo maiga yo mumurabuye ke yogotoka asiriko ligakenyire go ikogo kwa nabantu batamanyire mariete ngor kulina tikerubo njena yo mwabo William Machonga rero ke mambi eto igungo to kirenchiraga utomnyuka twachika marara tonyora igakenyire nda abakire myore tato umuntu nabakira mora bono najiye kumabokira bono mambi najiye kwachinya ningire chiro aira nadara kirali manya kugurukuru muchikumenya kanyora neno mumunka kakano mumuromone ajikanya no muruka be Imeye kenyero kia mukwerero nyagoko kegotoka imeye ward ya Marani ebunge ya Kitutu Chache North
abamenyi bensemeywe nigo bono baitanirete gekore keiga ase bagoteba nigo bamenyete n'obwoba aya niganse tegoire tare gakaruga vaya tena nagotondagete sana ase eng'encho ya ogokuma omuro iga wiri no omuro orenga omuya mono korende ase eng'encho ya okonywa oko okobe setani buna ababekire ensemo okonywa amaru okora abanyote egisesi gaki bono otekire gotomoka gusangania amateja iga nigo bakorera omongi nonyagusira niga ng'anyete korwa senkeywe gwetania emyaka 10 yaerire n'omugaka nyagusira William gotigara buna esiro nabatoicharete buna ekenyora ase encheko bweke ekiegera wiri nonye konya okonywa nera amaene konya okogeria abana baye mongi nonye taiyo igora bagotema nonye okonywa sti nababwatete efamily yaye komenta nayo ekibagusangania giteseni kia Ndizi TV nikobono baburirie abasaye gwetangare n'ebinyugo bune bigabyo gotindia ebibono bigenderete gusegeta ibikoro byobusalia ase binyoro ebinyugo nara gukona abasaye babake bari ebiyete n'ekiyane barapunguza baratekoni basuke mutubake kibondo cy'umu mungwana kiyabe n'ekinyugo anywete kerekere kikareterana bakaitana kanya bakubona bakanya oyo motiri ibona wikikinyugo kitwabatekino no kubwa serikali yakonye gesira nabatwara bateba ng'abasaye baito gaika muranje motare wanje mutiga amaru n'abawoni bamarua gaki motare wanje bungusikera amaru atuitira abana baito baerire chingaki omubere onyagusira oirwa senkendu nigobone amateja aburiye serikali gokora obutuki bwa bwango nabo igabasamaria kubatuko bokonyi gochia senkeye gabu n'enchira yamo yo kubasira ero banyare komwenia omwanchobo tugusabe serikali yaite tokonye gaki kende nkeyo mojioyo one nkeyo nebwato muchanda omonene ane tokonye gusira okonene kurwase mure kurwase serikali egere konya efamily yiga bare tomubere naba gotugusaba serikali tokonye erinde oyo moitete atoke bakora investigation isaine atoko yo moitete kingotel serikali tokonye gaki undigiria abantu abagaki gaki bakanyanya mune mboli njera serikali nkonyera abana bamintu bagacha nkonyera abana gaki bakangapi serikali tobwati kende to mama gaki anga serikali yakonyeta abana iba iginko ripoteria kitaseni kiao kia Ndizi TV kurwa sekenyero kia mukwerero nyagoko mwake bagendi ikigutuka emeje wodi ya Marani ebunge ya Kitutu Chache North eritera nenkoro kwa Dipon asanya Mia mono mariketo Dipon asanya se orobo tiororo ikiranu amatayemo kurwa sekenyero kia Nyankuru Nyansiongo imeje wodi ya Nyansiongo ebunge ya Burabwe kaunti ya Nyamira nigo yaganirie gosirwa aerio koro beriemeroberio yo mwanchobo aserieta Moses Mumanyi oyo baka gosira ubugima bwaye kurengana ne amateyo nigo batebire nyagosira nyarakobaga kunganya gokia sechinsemi cy'Nyansionga sobwa ngo iga ingana batebire hataranyarakobaga kumanyana negatia bamate n'ababwatani kurwa sensemo iyo bonase batebire abeberere getiro kigima barabwo bochaka kwarigania umuroberio boko mwene asekari batebire taranyarakobaga goisania ekibesa ekyo kiganeriye herinde emeroberio eyenyarakobaga kogendera nagutomonye muri Keito Paul Cup okara Embi amonasenge njaba minto mwachire gaiga asomo joyo Nyansiongo Nyanguru asenge njoyo mumuro minto yo sirero yo korgunga Moses Mumanyi nime yenkeyeiga egotoka sinseme chiga cha Nyanguru me ya Nyansiongo asito kumirina amo nabamenya biga bagendreta monemeroberio yo koroberia ngakibaranyara kwaba bakomwenya nyagusira ase chinchira chire cha maskani alikuwa ni mzee mzuri, alikuwa na shida ya ugonjwa ya diabetes ambayo ilikuja ikamlemea wiki iliyopita. Akawa pia na shida ya pressure. Ilimkimbiza hospitali. Madaktari wakajaribu kumsaidia lakini tarehe 6 aliweza kupoteza maisha yake. Ntwabwato mubwatani omuyako omugeni konyochire okobamo naintwe korenda senge nchemeroberi Nyasaye miya omurangeire na inche nkorangeria ase rieta ria Yesu Kristo ase kanisa yaito ya Simbauti ntore no bokongo sente yaito yari onchiri twabareganiri omwachiamani yaito Pastor Magati twakwareganiri amo no district officer obasia oito omo basia oito okingi twabareganiri moto asama sabo
kuringanamo na barabo nigo bakorera iguru yobuya bwa Nyagusira uyu egotebekana unyarakoba agakuguru buri masaje igabwango muno na nigo bayicanire amakulire iga amusia bano che kwa niaba yoyo mweto muchumuya naende nonde committee igotore na mabera mange na mayanda singochogo sirio omokoyo ito ojo twanchete mono ojo rengi gotoikange mono pone tore na mabebe ono nigi amateiga yagendere koba gigotambe yoko bolia kwabo gochasa abantu bale no moyo bugwanchana munene abarai elioko basira semero byo yoko mwene Nyagusira inyerekane nga Nyagusira nigasira sinsamo chiria cha Nairobi kaki abaminta bali mate na rugoro abali chingongo cyonsi cyagusina kenyenge mamotokonye buno omugwimende ito egwimendere bya ito cyerusha mumanyi omoye MCA oitoge Dennis Kebaso omugabano ito Nyalibo na omoye MP oito Patrick Osero mwensi gaki moso yeme omugoko mobuko motokonye kyageresa bali yene ntambe ntoko nyarandu tweka buno yo mintate baigo toko basaba moba barai ba siasa moba barai be dini mobwati simunarira egere to mobwati si ae ni mumuro mwabe ekere na mocho mukino moya to bwati si asante no mweli oye okona kugusaba kwa igati aba igabaikenda sa igakoleta amagombabo na kwa sasa tunaendelea na mchango kule Nairobi. Budget ya mazishi ni 1.1 million. Kuna wale wametoa, tunawashukuru, na ile ambayo tutazidi kupokea tunashukuru pia. Twabariga ni moto asama sabo to sabere naende moto bwate cia somo yoyo ekiagero yo no mwegeni urenge konyora saira se district yaito wetera se kanisa ya Simba itu twasabire amasabaino na nyare gokinya ne byonsi byasabiru wetera sama sabaino byonsi minyarekane ginko report rigeta seni kya wanjete kya Ndizi TV kurigase konyereke iga kamenyekana tebuna Nyanguru Nyansiongo mejegwa diga ya Nyansiongo bungali habora bwi meye county ya Nyamira igonkuru kwa Polycarp Okara Mbia muno marikeito Polycarp Okara se orobotyororo ikranu korwase county ya Nyamira kubatkana ne bikore ebyo byabe bikwene kwa samatuka bwango iga ase okoya which skuru au nigabono eserekali ya mochiwe asogo taikirania amachikali abonete ase chiskuru eliyo gotanga ebikora bnebyo okwana manegata sene kya Ndizi TV nigo muskeri cha demwebi anyarekobaga komochia anene wizara yechisemi asikalia tebire nigo amarora yenyalete ko bagwetigwa amona wizara eye myaka ya umagega na wikiraboniga nigo abateneri be wizara ibataranyara ko bago ikiranyo nabo nigo atebire buna nigo bono wizara yibonete ko bage kubwaterana muri chiskuru rekwendeka nyara ko beke bitambukero hibirachi ko babi kwenekia buna emebasukana yemerero tiranyara ko bage okorekana chiskuru himese ya Kenya amachiko gaeteti gukare amachika abona abantu bari biruga barayi baito baraire bayibeseti urangetio arana igoma tiangi abuge takatema kulimi umuriro mbako ukalima lakini waona chi ministry cheito twanyore ngo umuriro chakire abasukuru eri yagiete igaba ngana ya mayoka yagiete ne eri ende yachete kujia ibere lakini de basako irora abantu mabe macho muma etebirwanire rubia muriro biete gul kwa mesti eteti gukale none ne jibas kuna ji age tuerange tali mati angi eteti ina machika eteti gukale woro no ko implement ko bate problem ati angi na ta meta ko implement na ra ko bate bia barai ba bono especially CS ya education and we are Julius Migos abu ade jimbala tero jiri amati angi ali gere ji policy ji eteti gukale turatika supulima singa ninje naeti ere bintu byeteti gukale endo yoka toko koruseria kwa pino ko implement what is required koteneni umorero ikero morero gusamba abana baito abayiboli baito batwarire gwasi abayiboli bana bali banyeri bali batwarire gwasi enana abana babo babolete abande bayete beyond recognition bono basinyirenga nkiye kengereja kiye abatali maroro umwana wabo kayete karomogema bono ngali ko ire rali bageria serikali ko yagwoni etike korare segas mumanyenga barayi bali babekire mubekire on behalf of the government n'abananchi bananchi nababwate chinguru tuba monitor sana murende gasi ya ino sukuru bono yate wena tikoya kosa sio kosa lakini kurudia kosa ndio kosa ekikiabete
no kurudia kosa because imerero jabete ngakierie kabucha everywhere chisukuru chiko tongere bitesa togo tigana nayo turigereria ya berka okorekana isko yorogongo rwagusi aseri tkurere umurayibese Dr. William Samoei Ruto abagakora abarayibandane korwase chinsemo chobrendime ya Nairobi erigo kwanira chintira ao serikali era chiego chena umucho Nairobi nabo gukorenda ebitwetanaine ukora ni Ruto biganyale ko bagagoichanera engana asebo igochi company ao chigenda takoba chiko bwatoka amache amachafu gochia se chinsoko chichindoche echicheire amache ayogo sare kanonye nabonigo anyale ko bagagotebe serikali era chikoba ekoberera egetambokero egetindike gima bale bara chikoba bagotoka amona mamocho ayonga gotobanye muri Keito Job Mangi. Nairobi ndio sura ya Kenya. Nairobi ni muhimu. Mahali wageni wengi wanakuja. Omurayibwense Dr. William Ruto omokonyo Rigathi Gachagua n'umuwaziri w'oburendi bwa Kiture Kindiki nigo babawekirana egeikaro ky'abagekoreta amo abarayi anse bitago by'oburendi me county ya Nairobi omurobero bagokwaryanirwa anselo wa Kabete School of Government. Hapa Nairobi tulipoteza watu. Hapa Nairobi ilibidi tuwahamishe watu wengi ambao walikuwa hatarini. Familia 22,000 zikaathirika kwa sababu ya mafuriko hapa Nairobi peke yake. Nigo Omurayibwense Dr. William Ruto abagagoichanera enchera ebintu bitontokanaine bitarendiri kubwatekana nuko rutwa kwegoto anse ensemo yechindoche egatia mange. Hii ndio capital city yetu ya Kenya. Ukiteremka tu chini hapo unakuta sewage, unakuta sludge, unakuta takataka, unakuta polythene bags na polythene nini na vitu takataka mingi, unakuta industry wameweka huko effluents. Chafu yenye iko Nairobi hiyo haiwezi kuwa sura ya capital city ya Kenya. Oteba amochi o Nairobi no yogwengencho kegima naende ababwatani anse bitago byoburendi mbabwenderete kubwaterana anse ogorenda ebintu bitonchokanaine naboigo anse bosimeki bwemete. Kenya imekuwa ni sisi tumechangia kukata miti, kuharibu mazingira, mpaka saa hizi imetuletea matatizo. So subject number 1 is to restore Nairobi River, to restore our ecosystem, to restore our community villages, and to restore our country. And that is why tumeweka ile target ya 15 billion ndio to green Nairobi, to green the rest of the country. Nabaga wakera ekokomoroberio climate works oyora chikwa abantu emeremo yogo chikolenda ebintu bitonchokanaine anemono asogochena orocherwa Nairobi River. Why we are calling it climate works ni kwa sababu mambo ya mazingira yamekuwa sio mambo tena ya kuchezea mzaha. Matters environment ensemo yayo mokonyi Omurayibwense Rigathi Gachagua nigabaga kurwa okoboria ase abagambi n'abakonyi babo kubwaterana anemono ase segyo korwania amarwa atancheiri administration to address that particular matter. Secondly, Your Excellency, ndio nikualike nichukue nafasi hii kupongeza hao machiefs, assistant chiefs na wazee ya mitaa kwa kazi nzuri sana mmefanya Nairobi kupigana na mihadarati na pombe ya kuua watu. Nataka niseme pongezi. From the bottom of my heart, I want to say thank you because your work is being seen, is being felt. Lakini nataka muendelee kutia, musirege, tukasane naye. Abakagoteba serikali nerwete anemono ase gochikoene kinga abatureti n'abantu banyumba 10 ngochikoe gubale engele kubwatekananga nemeroberio emiya bagokora. Rigathi Gachagua, Deputy President, support 100% ya kwamba elders wetu watafutiwe stipend kidogo. Gingo reporter ya Ndizi TV, Job Maangi.
Bimono muliki oito job manga sorobotirwa senchira yobo ikenwa se sekta yobo chenu bono nigo wizara iyo yenyale kwa bego chaka umurobole boko hena na magirio uchiase ababisa akora se wizara iyo barachikoba bakora aboigo amagirio na kwena na obo manyigo chiase aba Kenya igorea moncherio era chikoba kwena kiwaso umurobelio horiyo bogosira obo bwene oseke ganja keleke obwenia yasha Nomurobelio bagukora wana babisabanire kurwa se wizara yobo chenu korawa numwaziri bobo chenu Dr. Deborah Barasa asbata babuna obo amagiria yo asaba busabona chikokonya ase ogosemia abantu igoro yo kwerikia nabo igo obotumeki bwasha ase chinyagitari nigo chingakie cyo barure segetogo cya 7 kwene kyabuna ngwerike bare ase umurubiri yo moya asintremo yogo konyaka konyora obo wenya obwororo ase chinyagitari. National training of trainers is basically aimed at equipping the healthcare providers with the necessary skills and experience to be able to navigate the provider portal effectively for better patient experience. We want to enhance the efficiency in the system so that especially Togo suka motwe nigobono serikali ya Kenya nene weterase wizara chinguru cyumuriro ene ko bagego chaka ko arigania chingwa na chabene amone company ya Adani unanjira ya moyogo sirana nabo yokweke buna chinguru echo chestima tenyere ko bachigo ikera abakenya ahimese ya Kenya ene chinga kibara chaki murobere we chinguru cyumuriro mense ya Kenya we kilomita emye muri yoratwera chiringi chibilioni emerongo kyanda na inye ase wandaya berega kwenekya ne serikali ne ya Kenya kwanza nebegete mirobere mekirano bwego yobochiko bwatrana nechi company cy'abantu nyene asoko enekya ense ya Kenya yaberege kwenyorera chinguru cy'umuriro ase kerenko yisaide. Specifically under section 41 of the act, the PPP Directorate is required in coordination with the contracting authority, which in this case is KETRAC, to undertake due diligence on the private party. Could be Africa 50, could be Adani, could be somebody else, prior to commencing the evaluation of the privately initiated proposal. Towards this end, an evaluation committee was constituted a while back, drawing its membership from the PPP Directorate and the contracting authority to undertake due diligence on the private party, as well as to evaluate the submitted proposals. This is work in progress, and we shall be reporting to the kubatkana no kuna cha uko kwa bete goko rwegwa kubo siekerwa se etera sege ka kimetinye tano nemo como inspector general w'abanyanyimbo ntenera Gilbert Masenkeli akoirera korwa abarendi baye ni gobono engane yo gendrete koreta okunza ase omunachebina madakome abere kago ganya airanirwe abarendi baye ukona nigo madakoma nyarako bakonekia buna okwena no kwa abarendi anerego cyase abanachebina ningana yemo yancheire amoneri chiko bigotori seya oborori bw'abanyanyimbo asanyarire ko baga kuboria sector area yoborendi nyare ko bagiko bwatoka barendi baye mugambi hirinde banyare ko bakogendera koena na oborendi bwaya yanigo achire chinga kibono egati abarayi bagereta ko bagweso kenako gikiria engane. Continued defiance culminated in contempt of court proceedings, where the acting Inspector General was subsequently found in contempt and sentenced on 13th of September 2024. In the wake of this ruling, a disturbing action was taken by the National Police Service over the weekend. The security detail assigned to Honorable Justice Mugambi were disarmed
and withdrawn. This deliberate and punitive measure represents a direct assault on judicial independence, an affront to the rule of law, and a violation of the principles enshrined in our Constitution. Article 160 of the Constitution unequivocally protects judicial independence, stating that the judiciary is subject only to the Constitution and the law and shall not be subject to the control or direction of any person or authority. Additionally, any benefits or conditions of service related to a judge's position, including their security, must not be varied to their disadvantage, particularly in retaliation for the lawful execution of their judicial duties. It is crucial to remember that judicial independence is not a privilege for judges. It is the cornerstone of justice for all citizens. Judges must be free to make decisions based solely on the law without Tutigarete ase engana eyo yogo itabirana amonogo chika wekigambiro nigo egati yabaraibe chikanisa ao hanene korua ase chinsemo ao imegusi onyera koba gwesokia na komo chigati yabarai habagara bagendre tokoba bago tugutera are okona chagwa ekina na gota itabirana anigo achire magiga ya omoteneneri wabanyanyimbo Gilbert botaikirana anene ase ekegambiro korengana nogochika nigo chino cyechabara yabo baruro koboria gochiase abachikanisa kubase umustari mutwe kwene kiabuna ngo ikirania vale aliaganira saba Kenya anene asoko ene kiabuna abaroto babiri bagosirwa na mwana itisemi ase chiskuru is the failure to obey the court orders. If the court orders you to appear, whether you are a top cop, top police officer, top magistrate, top preacher like me, I believe we must be guided and led by the law. We cannot lead ourselves. There must be a guiding factor. What is it that guides this nation? If it is not the law, is it a banana nation? Kenya is not. Kenya is a nation guided by law. Yes. And even the members of parliament, if it is a court issue, we want you to obey the courts. I understand that one top officer summoned 7 times, and every time he tells us that he's busy. What business does he have that causes him to disobey the law by which he protects? If you are an enforcer of law and you don't respect the law, then we are wondering, what are you enforcing? But even as we do that, we remember the school fraternity of this academy, because it has left them with bad memories. We can only pray that God will heal even those students who escaped unhurt, so that they may be able to Togoska motwe ni gobono abo bisa ao na babwata ni kurua ase sekta yobo chino banyere kova weso kena kowa merelia gitambukiro ya serikali ya oko bwatoka chimashini choba chenu boro ise ya gochemese ya Kenya echo chinyara kova chikoretwa imeyense kurua ase enseria ya China ase batabirenga bwasyo kutubanyere tokoba bokwene kiwa chinga kibono chinyara kova chikoretwa kurengana na baraboni gobwasyo kubo tayororo asoko na chitenda ase omori kyobotambe ase omori kyomone na sekyombe kyabanyagitari Kenya Medical Practitioners and Dentist Union Dr. Dacia Taylor aterebuna ababwatani korwa sekta yobocheno mbabwenerete kobwatani wa ase umurubiro bwokwena na chitenda ase sekta yobowenya. Report released today by the KMPDU, PSI and SICTA raises questions over how funding meant to improve Kenya's health sector
is being funneled to European for-profit health corporations. The report outlines how Vamed, an Australian-based company and subsidiary of the German global healthcare giant Fresenius, has received millions of dollars in Kenya government funding to supply equipment to Kenyan health facilities. Vamed contracts with the Kenyan government have added to Kenyans' crippling international debt while shifting scarce funding away from the public health. With Kenyan county health officials raises significant questions over the suitability and quality of the equipment provided. One of the officials that was interviewed said, what they supplied initially didn't work, brought another didn't work. We also started suspecting the equipments were not as high standard as we expected. We demand a transparent investigations into who pushed for these contracts. Tuguska motu yanene asobotenerwe kiamagia ODM amatuko amakanyere ko bagagoeta magigayaye umugabana we county ya Kisumu Professor Anyang' Nyong'o Chorwa buna omoteneri we kiama ekyo ni gobona babwata ni be kiama ekyo na kurasensema ya nyakach banyere ko bagwesokia na kwena na okoboko egetambokero ekyo asabagendere ko bakomotogia Professor Anyang' Nyong'o kurengana baraboni go bamotogiriye Nyong'o asogoteba bunana bwatumanyi boisaine na igo mbagumwegenete gocyakora ekiama ekyo ase enjira ere endonke ni go bamuganiriye kwenekya no chakiro bokorera irimo ryoka na kororo bosibore bwabere bokwirana ase kiama nigo chinga kiecyo bamuboririe kwariga nimisangerekano ye kiama sinsemo au ase kirenga kyo gotinyia ekiama. Times have changed, and ODM party should adopt to become or to the changes that come with these times for it to be viable, impactful and relevant. I urge you, Professor, to convene regional consultations, bringing together different stakeholders to develop strategic plans on ways of rebranding and rejuvenating the party. Number 2, party democracy. Your Excellency, the strength of ODM as a party lies in the ways in which it includes everybody. We therefore wish to urge you to put in place a mechanism to ensure that the party embraces inclusive democracy, building on the great strides that already made. We acknowledge that 2027 is coming fast and many leaders are jostling for positions. I, however, urge leaders to invest in building the party. Ase siasa erengete orogongo rwa Mount Kenya magega bono yuko ngusana no gutindi okagenda takabo kene kiwasenseme yo asubwango igahe gati y'abachumbe banyarako babakumubekera egutumu waziri w'oburendi bw'ime Kithure Kindiki ko monogari bwa abamenyi borogongo rwo bono nigo ababwatani bagenda takabo bagweso kiana ko batoka ebirengere byabo. Niga bagaka enseye kyombe kimanyinka temna kiama besokire na kumotia egetambukire kyo asibabere bakwerusananya no muroberiyo nigo baruro kubore gocyase abarayi kurasorongo rwa Mount Kenya ane no mwaziri w'uburendi Kithure Kindiki kweneke bunango ikiraniare obokorere bwaye korengana nekirenga keria bete kago chorerwa guse korengana neri bageria ire ase serikali asibaine kiriye gocyakubwatia emeroberio nabo igo umusimamo bwe serikali. Wazee wa kiama hawaingii sana sana kwa siasa, lakini kama iko makosa tukiwa wazee wa chama lazima tuseme, kwa sababu hawa wengine tumechukua ni watoto yetu. Kama wametoka kwa njia, tukiwa wazee lazima tuwaambie mumetoka, kwa sababu sisi tulichagua MPs, tulichagua MCAs, tulichagua governors. Sasa hii uchaguzi mwingine wanasema ati iko Kindiki, iko anaitwa Gachagua, hiyo sio yetu. Sisi tunafuata ile serikali iliingia, ile serikali iko ndio tunafuatilia. Hiyo maneno ingine sio yetu. Ati Kindiki tunajua alipewa kazi na president, afanye kazi yake. Kama ni deputy president afanye kazi yake. Sisi kama wazee hatuwezi kuja hapa tuseme tunafuatilia pande hii sijui Kindiki ile ingine. Sisi tunafuatilia ile serikali iko na ile mudhigi kama hii
na ni mtu mmoja tu kwa hii nchi ako na mudhegi. Tusiambiwe ati yuko watu wawili ama watatu wako na baton ya kuongoza nchi. Yule alipatiwa ndio tunafuata. Muhimu sana ni afuate na asikize vile wananchi wanamwambia na vile alitumwa kufanya. Hiyo ndio ya muhimu sana. Roboti orua amaberera akisiasa korua asorogongo rua Mount Kenya monchumo ligeria rugoto ikiase omotimoko omotangani kegima imeyemanya Jumatatu. Tokwira natago sasa sema ya kabiri studio tumanyare Victor Sultani obanya tumanyime nara ya twargandetie imeyemanye chigo sari tobsaboskari. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Abachibuli naye tukumanya ega singa yo bosori ndi kwachanye. Kazi yo bosori naye chayete mwaka 2010 lakini nale wakolera ida nanyolete kana kulite form 4 ngabera isiko ngaganya niwe college nayo narangire tu nayo para nasi lakini wana na yasanjia toka ngakana naganyete ngarla tiangire ne skuli atira linyale ko Flamingo yalenga sema ya Nakuru na ngeira wenga ngange kundi soko sori Rueli lakini nende tinje tinkole gasi immediately narabete lakini wona kana cha karanga na bolivyo gasi ngo karanga lende tikangiro wira nire gasi ya niyo usende mutaka Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenege bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asobwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Nagosegerio monchumulire na kwaligania ime yemanye chigosori Jumatatu ya lero kwigena kwanenga nkwabwate kendi engi yakimachinga kingo kwaligania nkomanyina ya agendete gokorekana korwa se chinsemo oireteriana Victor Sultano bangi ayemanye chigosori mogorobo lero to yachake korwa segetikia Gusii Stadium abwa sababwatani aobe timu ya Shabana baleneki bakogokera maiga chigosori chie timu yoko iranigwa se osichi kosoli changa che timu ya Shabana gochikoiranigwa asegeti kia Gusii Stadium koene kia engane yomo bwatani monene osumulike monene we timu ya Shabana nigo agokere na kwaligania mashabiki bonsi eliogotioteria timu ya Shabana asegeti kia Gusii Stadium igatia baikirana ngamo nomo konyibu mugabana oyo ogokera ebitambokero biri serikali ya county ya Kisii yaberege kobeka elio kwaligania egetie ikuyo omulike ito Penuel noroboti yoru asingchira yoboime Maega ye timu ya Shabana kobage kokosore chikosori chiabo ase egeti kia Raila Odinga Stadium imeye county ya Homa Bay bono mba chikoira na gocha egeti kerikia Gusii Stadium ase chikosori chenka ase esisoni yo mwaka wechirifu bere na merongo ebere nene igoika omwaka wechirifu bere na merongo ebere netano
omorikio monene Oshabana Elisa Vanikerami na orokio mogokoe engaki egetie kio kirachi kwaregania enkoye ntang'ani ya Kenya Premier League maega y'emyaka 13 engaki barachi kwaregania etimu ya Posters Rangers chitariki 25 cy'omotienyoyo arigari asegeti gaito gya Gusii Stadium negeti omupira gw'omulio KPL uagitese myaka 18 Igo mupira togocha gwakaga igane timu ya Posta Rangers tarehe 28 togocha kwa mupira mutang'ani gye Premier League ese myaka 18 ya Gor Mahia chingaki ekyo omokonyi bw'omugavana Elijah Obebo na ene kiabuna egetie kyuge ikiranire guchikwaregania chikosori maega yogosiekwa aseka ky'omwaka oyomo eriokorosi waboyia Pero tuomene gaiga ni timu ni grupu kuweza Shabana ambayo inaongozwa na daktari kubaime kelinga igetieke igotule tayari asimichezo bino yansire gusirange guchicha egere igetiko nyamoko genda kiale ono mwakireka. This is the traditional home ya Shabana chingaki ekyo natuguterare eng'ana ya baria bagoteba egetie kyo na maticha na koene kiabuna egetie kyo bono nigo kere ekiebirango beigoro eng'ana ya segetwa no mawaziri w'echikosori imeye county ya Kisii Eric Ongeri. Uwanja huu umepewa majina mengi, uwanja huu umeitwa Maticha Stadium, but tulijua kwamba that is the only way ya kutengeneza uga huu uweze kuwa katika hali ambayo inayohitajika, na leo hii tumefika kiwango kwamba uga huu umeweza kukubalika, kwamba umekuwa tayari kuweza kuistahimili whatever that can be required katika kucheza michezo ya Shabana. Kwa majina naitwa Eric Ongeri, nienda. Imekuwa safari ndefu sana kuhakikisha kwamba Shabana imepata uwanja wake wa nyumbani. Kwa muda mrefu tumekuwa tukienda kule Homa Bay. Ningependa kushukuru wote ambao mliamini safari, maana huu uwanja umepewa majina mengi sana. Wakati mwingi wamesema ni Maticha Stadium, lakini sasa hivi wala ambao mko hapa mkiangalia ni uwanja ambao umetengenezwa vizuri. Engaki Shabana egochikoirana gocha Gusii Stadium omorikio monene Elisa Vanikerami na ene kiabuna etimu ene chigosirwa ne company ya SportPesa na gutigana ne company eri ya BankBet eyo yasirete Shabana season eri yaera season eri yaerete ntu abwate sponsor ya renge BankBet ya tokonyete kulingana no ne contract tu abwate ne ya nyara ko bagekora ngekora ya nge contract yo mwaka oyo sai tuasise ni naenda gutware sponsor ntegie SportPesa tugocha gutwara twari nere contract ni yake 3 nko reporter ya Ndizi TV erietalia na Emmanuel Omete. Othigana na yo mwanchu murigeria toso ase gosoriende ya Kebosani korwa se chinsemo chia nyamecho abwa se timu ya Geteri Queens yariganetie gosori ya Kebosani ne timu imenyekanite buna MJ14 ase gosori yariganetigwe elio kwegendera kwebeka omokia ase enkoyo ase timu ilio ya Geteri Queens yayikorete timu ya MJ14 chigoli ibere ase ligena liesegero muri kito Frida Kerbo namange. Egosori yenkoyo gati ya timu ya Geteri Queens FC na MJ14 nigo yanekigwa ase geti chigosori kia nyamecheo. Nonyana boni go MJ14 Queens baba ikorosa ase chigoli bere ase sagero. Nyamecheo nigo togocha kera ituko tuacha kutrain. Abana bange nigo bali ga nyamecheo baiseke no bakuru bange gaiga. Nyonya challenges kirochi nyinge. Baiseke mbali kwenye liba gali yele gochalia kutrain umupira ikiaira machukumu aba mange ni galenka neto watu mupira litukolia leo timu ya Geteri yani kuruka MJ14 Queens timu ya ni yanyara yitubeka chigolibe ase timu yangi nonyana boni go Geteri FC baenekia gusira omwana munyaruka ase kegwa gingoyo nigo bali ira yogochia gokoria bya ase egosori erebosio ase kulende abaiboli baboli gokorwa abana babo goso gochia se friendly mbato akatunil amaena abana abaito mbatema ikiagera aba nabantu ba regional ndubado ntoraika abaiboli bali baitumo gochiguturigereri abaiboli banya mesocho abaiboli ba Geteri n'abaiboli ba Gisicho ndete monga at least nonye na amatukabera se wiki na turini abana baiga
next to promise rinto itu erinde tonyore chance umetekera to gutrain amo amagura itongo igwana nari chinga kecho boigo ni gobairira emichando bagwetera ase bagania ogosirwa nigo bagokera ogosiro korwa ase kefasagana ase okoba e uniform chinga kibabolia omusamarionde gwesokya nabo igo kubasira ase nsemo yebikoroto tene irisagana mbia mono sana aso gutwakanire gari bakagaiga maenda na maira na tiganya sago sese arafu nande mbia mono asenye nchongo atogorete chesi igo bono nya site gago seni na bari bago chugotorigereri gakine yo katobugate mogo to menda rendo ndiga ne bikoro nabo igetimu yemuna monyero chene bwa challenge chingong buna asefe yakero to travel gochi ye friend asto chikire nabo igo ndo miseti ebinto byo wakali so asibuna chikon ebikoro to omopira nabo igo no emotro chige chesto bwate ne yo katwanya to musamario myake abasagana gatokonya igo tugusaba tonyore na well wishers bache bakonye timu abaiseke ikera magani abana amange abandi bali bali school okonyora mbugwa tinyo school fees iseini tonyora abantu bakuba sponsor aje school abana abanyale kugendera gukora buya abaiseke abanga abandi bali bakuru isiko challenge inde ne transport na kibago chabai kama soezi ikera abangi na be school bali twale konyore inchira to kuba be kama se school yemo na utwa konyore team era hake Kerubo Frida Ndizi TV Utigana yu mwanchumuligira togenda goikase county ya Nyamira abwase timu ya Nyamira Super Eagles ya leganetie egosori ya Kebosani amo ne timu ya Gucha Youth. Nyamira Super Eagles ubakogosori ya ase ligi ya Division 1 nigo baleganetie egosori yo ase ya erete asobwe gochia se timu ya Gucha Youth asoko yekora timu ya Nyamira Super Eagles chigoli sato aseyemo. My name's Joseph Ongoro. I'm the head coach Nyamira Super Eagles at Div 2 side. Today's build-up match was versus Gucha Stars, who were promoted from Div 2 to Div 1. It was a high-profile match. Normally in a friendly match, or rather build-up match, the essence is to build. You are doing preparation before the kickoff of the Div 2 league. We've gone down 3-1. First half was 0-0. First half, second half, 1 hour, full time, 2 hours. You can realize in the second half, general impression second half, we conceded 3 quick goals and pulled a goal back. That is a 3-1 loss. So it's like a 2-0. Majina yangu ni John Yamwea. Ni mmoja wa makoches ambao tuko nao hapa hivi. Bindi imekuwa friendly match yetu ya pili. Super Eagles ni timu nzuri ambao walimaliza na nafasi ya pili katika jadwali ambao tuliocheza mwaka jana. Tumetupa mazoezi kidogo, tumengangana. And then we have seen 1, 2, 3 mistakes that we are going to collect us from. We are going forward. Korwa sensemo ya Nyamaiya toende wekase getigia Tombe Grounds ate timu ya Hema Moja FC wego yagosoretie ne timu ya Nyansiongo Township se gosori yende ya Kebosani se timu chionsi cha negativo liemo asemo chinga kichigendrete kwe aligania bosio bwe ligi ya Division 2 abwa se timu ya Nyansiongo Township ya soire boya ase ligi yo na koba chinga kichingongu timu ya Hema Moja babira se ligi yo ase amatuko amake. Safi Klichi. Fela hizo mingi tu. I'm Dennis Ayusa, formerly coach of Mayak FC, a team that was in regional league Kisii County. Currently, I'm the head coach of Hema Moja, a team in Division 2 in Nyamira County. This team has been for this league for quite a number of years. That is why I decided to be here. I wanted to make change to ensure that this team was qualified to Division 1.
First, it was a good challenge for me as a coach. I took a lot of positives from that match, despite it was a draw. It's the result that I didn't want, but from that match, I took a lot of positives. One, we were 1 goal down. We came up, we played well, and we scored. Now I will be working. If we can be able to score, how can we be able to defend? Because if we were to win that match 1-0, but we allowed that 1 goal to come in, so I'll work on tactical defending. Kwa majina naitwa Dominic Oseko, secretary wa club ya Nyansongo Township ambaye iko Borobu Sub County, Nyamira County. Tumecheza all from the county to regional na side to 2. Vijana wangu haswa tumeweza kucheza wote kuona umakinifu wa kila mchezaji. Kuna wenye tumeleta juzi sana kipindi cha kwanza wamecheza poa bila kubadilisha hii wachezaji wengine. Onchimulili asegosori ende ya kibusani ase ligi yo ya Division 2 chinga kichitimu ochigendete kuyarigania bosio bwogo chakawichi ligi chochi ya FKF nigo etimu ya Mayaka Foundation ya nyete chinga kichingo etimu ya Nyakome soko yaka chigo libere aseyemo ase ekeminano kyariganetibwe asensemo ya Nyaore Grounds bwatanego yo nigo etimu ya Nyakoime ya babolira babotani aweso kena boyesira liyo banyare gotingia chigo soli chabo. Mira ujino. Kwa majina naitwa Alex Msongo Makori. Mimi ni mchezaji wa Nyakome Football Club. Nashukuru kwa friendly mmetualika huku kwenu nyumbani na tumecheza friendly poa. Ingawapo itawapo kuna some equipments tunafaa tutumie kama sisi wachezaji senye tunakosa, so like tukipata equipment kama hizo na tupate kochale mwenye ako sawa na tu train tupe skills kidogo at least kwa kiwango at least inafaa tukue kama sisi players. Na second of all mimi kama Mwancho mulirana mangina kwaleganetie omogorobolera kurua semesa yemanye chigostori korende asengencho yebiro anchire nyabutolere gabo amaya yechinsa isato omogorobolero libaga liabo Josfata Misi nere Evelyn Osero au bakoretera emanye Jumatatu korua ensemo wikara chinsechi tora mogorobo miato merane chinsesato ase emanye Jumatatu chinsa isato eliana ngoro kwa Victor Sultano Bangi.